Isaia ono sfulmore ono. Hallelujah. Lo fa peo na fetala mai o le lii, o le langi o lo unofo a lii lea, o le lalolangi o le mea tuai o vai lea, o I fea le fale tau te whaia moa au, o I fea le fale tau te na whaia ia mea uma o lima, sai ai lava ia mea uma, ua whetalai mai ai le li. A o le nei le tangata o te vaai iai, o le ua whamaulalo ma le loto ti ngā, o le ua ngatete fo I la upu. Mātou te talo te mai na e whetalai whaavo pēr I o mātou loto. Ele nei mata upu whapeo na mātou langona ina le tae au. O mātou te talo le whalau tele mai o lo whingalo I mātou le nei e fiafsi. Lo alofa tuanoa ina e langona e o tangata le upu e leo se upu whasala. Nyo le upu le manuia oe I o mātou loto. Ina e mātou langona. Malenga tete, lau fionga, teimi mātou te whalongai. Whau mai lua leo le mea whainga luenga. I lea te mai o oe lo mātou atua le suafa o Iesu. Alleluia. O le whale e fia wa ai iei le atua, wa enga lua. Lau tala no atu ai o ai I la tōwia e ngā tete le upo le atua. Lua ai se ai ngā tete ai. So lua o lea le whātusai, o lea e whātusai nei ai, e le atua I lato wia. Wai lato wia e ngā tete le upu o le atua. Ai se ai ngā tete ai, o lea e whātusai nei ai, lato wia e le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Na ole whanga soloina le tantou tala. O te mana o iei loa. O loa ngai maitai au e matua whaalia I lava le mea tau o le tangata e ngā tete le upo le tua mo le tangata e le ano I le upo o le tua. Teimi o lo tatu iei. Na whea lo tala. Ngā salonga o le tātou launga, se tala e tino keriso ma auto uma o e whalongolonga mai I nei sa vali. Samoa will be changed tomorrow. Le lalolangi o lo tātou iei, ma le whawhilongi e ina o le fionga le tua. Ma le upu moni I le tabilinga o le lalolangi o lo tātou iei nei. Nā le upu moni lava o tangata e na tete le upu o le atua, o tangata o laifa maltala tuspa ia na filifilia e le atua. Tangata na nei le fina ngalo o le atua, e le I whawainda le larangi, mai a filifilia tangata ia e whaimon tangata pa ia. Whamanuia ina I le anganga pa ia, whamau whailonga ina I le anganga pa ia, Lo ola whaatalitali le ato toa I le atua, whai matangata o le kalesia pa ia a le atua. We watuina ia le atua le loto fau I o lato loto. Feliwa ina o lato o langa I ngā luenga le nganga pa ia. Ma ola ngā wai lalo le pule a le tupu, vaenga uma o lato o langa. O tangata ia ngā tete le upu. O tangata e ola I le whaoao a Iesu o le anga maluma le loto whamaualalo.
La tau te iloa o la pulea o la tau olanga mo la tau loto ma mafau i lea ao pule o lea tua. O tangata e ola matatau ma ino la tau loto i lea ngasala. Tangata e ngatete i le upu. O tangata wala tau iloa le me ino ai lea tua ma le me fia i ai lea tua. O tangata e le mawhai ona tautala la tau te whamaonia le anga sala o lo whai eis tangata. O tangata e whanoa noa lo loto la tau loto i luma o le atua pe ama ai atu i le anga sala. E le ngata i tonu o le si o mianga lata mai a le si o mianga mamao atu. It grieves their heart if they see sin around them. It grieves their heart if they see sin in the lives of the people that they love and the people outside of their own comfortable zone. O tangata ie ngā tete le upu. O tangata wala tuiloa le anga le olanga tuai le lalolangi. O tangata wala tuiloa le whawhanonga ma le oti ma le polonga lai ai le olanga le lalolangi. O tangata e tali tonu i le tuspaia o le fionga le atua. These are the people that will tremble the word of God. Lau te iloa o le upu o le atua o le pule rea. O le fionga sauno mai o le atua. Lau te iloa o le na paua le upu moni e le isesi upu moni tuatu. Lau te talitonu o tu spaia o le fionga le atua e sili atu le Koran, sili atu le tusi o mamona, sili atu ilo seisi lava tusi. This is the only truth. Paua lea o le upu moni. Lau te iloa e leo ni upu moni tu maanga lotu. Lau te iloa e leo ni upu moni traditions a lotu. Lau te iloa leo ni upu moni mea wa o ina e tangata. Na o le upu la vale tua e whape na o na iloa ma taitaina o tangata ie ngā tete i le upu. Samoa tai ao o le ava ai i fua o le le ngā tete i le upu o le tua. We will see the fruits. O le lenga tete o tangata i le upu o le tua. Samoa, sa ufalongolongo i le tala mai le. Le au fai news. I le manu lauti a le eisi sui. O lo wha mai mai alu le. Pa lota vai ale. Vai mau tolu le loma nei. Lima vai ngol manu lauti a le sui mai fafo. Ai lima i le fai mai. E manao e whataua, a ia te tau a whawhatama ma whawhawhine i Samoa. Wow! Wow! O lea ua whalongo Samoa i le whasalalaunga le taitai au ao le kālesia katoliko le raulangi. Ina ia sui, le tula whono ina ia loa ia whawhawhine ma whawhatama i tutonu le lotu. Wow! O te lei loa sa whaisi saunoanga le taitai whono. O le NCC le mai aso lente nei. Ma whaalai o loa ai le ma lei o Samoa tai au. Am whai o le mea lea o le anga iai. Ke rei whaalongo ai. E whitoa ui loa nei. Tei milo tōnai. Whitoa ui loa ai whoila ia. Le ano ai o tangata. Na whaalia lo lato whai tio. I ko ingo ai soli manan saunoanga na whai. Tatou fale, no for saoni. I am prepared. I will be the most hated whaifeau in the next 10 years. Because I will not be silent i le taunga tunga le upu le atua, o le angasala i lumo le atua, o le me inosia i lumo le atua, e inosia lava, e o lava i le whawawau.
Now tangata la malau te Lord tus pa ia o le upu moni le tua e nga tete luma o le ri. O la tanto va ai tangata lo lotu ai le tari ton wal tus pa ia le upu moni le tua. The liberal teaching of the word of God o le asau ye luma. Tau te pepesel tus pa ia ai tatu te le tari tonu i le pule tus pa ia ma le afarial tus pa ia. The liberal theologians, the liberal seminary and theological training in Samoa will come to the fore. Tātou te le amai le upo le tua, tātou te tūmalia I me loto I tangata, e tau te whaitau I le upo tu spaia, e le mawhai e o a le whakainga fōu, o lo tau e tu spaia, le nu, e whaia le menea, o so toma makomaro, lumba o le atua. Nā whalangolonga mai tātou lotu. O tō uma. A whalangolonga mai fo i o tō tai o le nū, ia tau tua nāma o tō nū, le mea ia tai au. Le māleia lea. Who are the people that trembles with the word of God? Tātou wama ai ei le sasao mai o le mea lea, ma tupu atili mai le mea lea, it's getting stronger, langa o le tupu mai te tōnu alotu. And I wouldn't mind, I will be bold. And I'm prepared. I'm prepared, ino sia whaatasi iau mo whaifi au te tele loto. Oe na tete le upo le tua. They don't compromise the word. Truth. And some more whaamai le tua. Tangata tali tonu le upo le tua le upu le ola upu le tua. Tangata nga tete. Amo tele fefeta o tala tu spaia o e faia meia. E ino sia e numa le tua no no foi na o fam siloma. A toa mai la to o e la to te fia ia meia. A toa mai la to o e lango ina meia. Tala tu spaia tau te ola I lalo le to sa le ao le tua. A whalangolonga mai tātou whale. O mea e tupu ai le ita whale a nganga o le tangata e ngā tete le upu. A le tua. Tangata e ola le upu. Ngā tete le upu le tua. E leo tangata e whai manatu le fionga le tua. E ngā wai o lato lato. E nau e mawhau le fionga le tua I le aoma le pō. O te manao ia te oe le whanau o le tua. O le tau tala tu spaia ia te oe. O le isi le whamtalanga o le tangata wa whaolaina moni le nganga. O te manao ia te oe ia I loa. O le tasi le mea ia I loa le whale lea. O le whale nga tete le upu le tua le whale lea. O le whale o le upu moni le tua. Tau te le wheliwa ina le upo le tua. Tau te le compromising le upo le tua. This house is the house of the word. Nothing but truth. Upu. Ale tua. It's worldwide. Now lema moe. Upo le tua. Watumbu. Lotu I samonei ia I la tolo taita ia e le tali tonu I le pule tu spai. Compromise. Tangata ia na tete le upo le tua. I la tō e wa masani ma le upu. Wa masani ma le upu. Tau ia ngatete. Ele tau wha masania le fionga le atua. Fisili I se why ya ringa ngatete oe. La mea ringa tete oe le upo le atua. La mea ringa ngatete oe le fai lotu. Le follow le fionga le atua. Why do you tremble at the word of God? Engo le tala tu spaie mamalu le atua le upu moni.
te whaitau iai la upu nga lua mai le nganga, te lua whailoa iai ma le atua mamalu, ma le atua matau tia, ma le atua sili sili ase. Mafuanga le iloa ia tangata le atua, naka whaikau o kuspaia. E ngā tete langa iloa i tangata o le atua, le tangata o moni le malosi sa ili o le upu o le atua. E le mawhai o na aloa i seisi le malosi o le sa ili mai o le upu o le atua. E sue le upu o le atua i lona loto. E sue le upu o le atua i le mea lilo i lona loto. E sue le upu o le atua i ate iai so se mea lamo iai. O teimi umai whalongo ai le upu o le atua. E le mawhai o deny the searching power of the word of God. It searches our heart and even the things that we do. E au mai ai le ta, e le mawhai na pepelo ai le fionga le atua. Amen. Olo na tolu, le ngai loa le tangata o le atua, o le tuspa ia, e tau tala mai ai le atua ia te ia. This is the voice of God to us, to you. Hallelujah. Tau te leo whai tau anā ni upu. Male tala leis tangata ia te au pasa levi. E tala noa mai le atua ia te oe. I aso uma. E te tala noa ai le atua, aso uma. Whawhen tala noa mai le atua ia te oe pasa. E tala noa mai lana upu. Ai te tala noa ai le atua te talo. Every day God talks to me through His word. Le mafuanga leo le ngatete o le tangata. E iloa le upu moni a le atua. Le mafuanga le nofo le tangata le lotu. E le nofo wha sama noa. E nofo ma wha lolongo talinga. Na o whetalai le atua. This is God speaking. O le tangata i le ngatete le upu lea. I le aia ma se aia ina o lona loto. I le teimi e fola i le upu lea. Ma le teimi e whaitawai. E nofo whatala noa. E nofo peila e nofo ina lo le la au. E le ai se swingo langa nofo. Na ale tangata ngatete i le upu le atua. Nofo mwhalongo. God is speaking. Bene. Tala le ali e whalongo lau mamoe lau leo. Mapuanga ngau ese le ngofo. Mapuanga le ese le loko ka ngaka mare ngofo ka ngaka ka pua i le tua te tonu o le whale. O le tangata na te iloa e whalongo. Au whai tau tu spaia. Ua whetalai mai lau atua. E leo se upo tangata. God is speaking. O le teimi e leo tatu iai wale langona i tangata. Ua sili na whalongo tangata i whalinga ka ngaka. Ma mikia ka ngaka. Ma profetanga tangata. E lese leo le atua na ngā lea. Le fionga le atua, that is God's voice. Le upo le atua. A e nofo mai le fiafine e te le langona se me tasi i te alu. O oe le tangata e te le ngatete le upo le atua. And your life will never change. Ame so po ileli. La le tatu te ngatete ai. Ava matala tu spai o le upmoni le atua. O le peru e whatau mai o nai tu umai lua. E su e ati e waku i kokongu i ngā tino mo kako loko. E le ia se mele o i ele upo le atua ma vai mai tatou. Ma wha, ma tu mai o luma, ma whala i o luma. Lau loto e o ai mea lilo lai ai ma tala mai fafu. And the word of God opens the closed doors of your heart. Me ngā ringa ngā tetel tangata. O le atua i lea. La ngā sa ili atu lau po le atua. E leo se sa ili atu na ia whawhano. O le sa ili atu ina ia teu lau loto. Ma au mai meo lai manao le atua e au mai fafu. E ngā tete le te ngata le tua le upo le ri. Nanga nei misi a te ia whamaruianga le fionga le tua. Nei misi a te ia wholofolanga le tua mo ia. Nei misi a te ia le mea lai manao le tua e manui ailo na loto i vai aso. Nei misi a te ia le whamaruianga o mea. Pea o na whaingatā le olanga. Pea o na luluina le soifuanga. That's why we tremble. We don't want to miss.
Tau tele mana, tau te misia le tau tala mai o lau tama ia te oe. Tau tele mana e misia le mea le mga alo kamai mawia I lo o langa tai au. That's why we tremble, we sit. E leo ngi tala mai ru mamau e whalongolongo, e le news a whalongolongo. A ule la whalongo ka pēle mea. I tell you, yo ar kako whale. Tomorrow we will be tested. Tomorrow. Tofo I nai Samoa. And I'm glad that it, I'm glad. Ansa ufai atule. God will sovereignly allow this. Fatanga le tua mea. E fatanga langa ele ai se ka ngaka. E tufa afa. E alu te milefa mai e alu e whana wale tua. No one. And this is the time of the test. Ma le tapena ina o loto ta ngata o le tua. Le te milea o fea le mele kuai. Hallelujah. Avese po mo Yesu. Ana ole tu ole no te ingole loto le o te misia fa ma yang ole fionga le tu. O te misia pui ngole fionga le tu mo lo langa taeo. Hallelujah. Now let me fa tu sei nai. Ele tua ila to e nga tete ilo. Wa uta tu lo ta tu foi ta we fa tu sei nai le malu le tua. This person is like a temple of God. O le fio anga saule tua no foi. So le wingo le tala o le tangata le fa tu sei nai le malu le tua. Meaning o le tangata le o le tapua inga le tangata le ile tua. O le vi inga le tangata le ile tua. O le aunanga ile tua le tangata le. O le ava ile tua le tangata le. This person becomes a temple that honors God. O ana mea uma o ana tapua inga ilona tua. Ai le ngata foi na e fatu sai le tu. E sili atu le tangata lea. Ngai lo le malu fatino lea. Le ngai fai man no fo ali o le tua. It becomes a throne of God. Le tangata lea. E mata I tangata I lona o langa. Malona o la fatupu I le atua. Malona o la famamalu I le atua. Malona o la fasili I le atua. Langa ua fai manofo ali o le atua. Lona loto. Malona o langa e ola I le ngawai. I le atua. I teimi uma. Le tangata inga tete le upo le atua. Amen. Ele ngata o le na. Ai a fua foi le tala ale tu. O le langi la o fioang. O le langi le me tu ai o vai. O le tangata fo le at times. E no fo sauni e fai ma me tu ai a o le tu. E fai ma me e no fo sauni o le au auna le tu ai so se me fina ngaloi le tu. O le tangata o le solo ma le apafano. La le me sauno ai le pule. Tu ia ao le tua. E nga o le tangata e loto wha maulalo e nuti mo maia. Lona loto. The footstool of God. Whai maile le tua o le tangata leo te wa ai. This is the man I will look. Te wa ai. Te va ai ai tae o surta o sanga o lumanga ia ko sa mo. Tangata leo te va ai ai. Mua, o le tangata leo te va ai, I will look upon this person with approval. Peise i lo fa mai le tua. O le tangata leo te va ai ma po atua o lima ia te ia. Malona nga tete le upo le tua. Ma nga solonga le whainga tā ma le lulu ina le lalangi le fionga le tua. Ma le tuu malio tangata I lunga I. A le tangata renga tete. Ai pese I whai mai le tua. E po atu lau lima ia te ia. And approve I tu for his stand. Ma le mea lanante whaia. Langai le whaingo fie le mea. A tu se mea. Sa whapena ona. Toa sa ai le tua lo nanu. Le whalongo.
lenga tete tangata le upo le tua. Fai mai le tala tus pa yamer perfetanga I e o ai profeta waku. People felt indifference to the servants of God. Wale ama tangata falongo. O lau tangata nga tete, I will look upon my man with approval. E ino sia umalalangi, who cares? Who cares if I am hated tomorrow? Who cares? I have my God and my pack looking upon me with approval. So long as you have my approval, I don't care. If the whole world come against. Out of the phone, I test will prove. The man of God. Nala for my tala to spaya. I want to say, Ilivi inga my tangata. Say, Ilivi inga, ole tour. Now I know some of you, Lampenga, e o tu ele temi awa matu tu e o to no for my. And some of you will take the leadership by that time. Sad. Ela no foi atu e meia la te tele tupe tu o meia. And don't be surprised some more ele kule ia le vaenga le meia o kule ia ka kala ia o. E tu leia tangata o lawa ala ko fa maungia wala ko approving a meia aingo ka kaya. They are the one that are going to be upfront in kule ingo meia. The devil knows what he's doing. Dato fale, ye longa le fale le fale nga tete le upo le tu. Ye pati mai ao pe atau tala le ngana fata ngata. Ye pati mai ao le tua ya te oe. Ma approve oe lo olanga. Nothing but the word of God. E vava ai mai le tua ya te oe male manatu mai o le tua ya te oe. I taimi e luti ai mea. He will look at you with care. Tino Caristo. Look at you with care. Man fau iai fofonga o le tua. Malana sila yo tato o sola wa sawa ina I fafo ona le upumoni le tua. Those that are suffering. Ilato o lo pupu ngatia. Masawa ina. But God was watching them. He looked at us and he cares for what we're going through. Ole inosia, ole upuia. I will look at you with care. I'm watching you with care. My eyes, God, is upon this person. Fofonga yo le tua lasa baba ai fonga le tua le au fatu o tua lo no. Bili tino ai fatasi mai le kan kong me le falongo le fionga le tua. Bili kino umai kong o ngu le. Ai na lua fata fea ai le tua fo ina le tua tangata lai ka fea I malakoi. Na lua ta fea ai papronia ai le tua fo ina le tua ka ngelu mai la ko uma la fa ko ku o sana le o fa kasi I mera. He watched his people. Sai falongo tatu tala mal tatu la ungale sa fai ye. Ya kalepo kavil vilio me umaya. Ala kavil vilio ya mal tanga tete le upo le tu. Fa pena fu la mere tatu te ye. Na jimana te falongo mai o te lo tele o oe le tangata nga tete le upo le tu. Fai kala ngai lo kwai.
Whalikala ngai lo kwa oi. O oe le tangata na tete le upo le atua. Hallelujah. O le tatou fale o le fale nga tete le upo le atua. Vai mai laia. Le lau kalango whakamak. Lona winga aoa kai aoa la mau ke malolos. I keiminga. Ai mapue mai se a whawhapea. Ai whaiatu le upo le atua. Ai ese le meki kuwai. Aua ke o mai o luma. Okay? We don't want any cowards. No cowards here. If you are a coward, shut your mouth and go and fight. We want an army. We want people that stand for the word of God. Amen. Ames popo mo Yesu. This is truth. O I tau te tu ai te tala Yesu. Ale sili lo alofa yate. Ele au ngawe. Praise the Lord. Olona tolu e sila mai le atua e ai mai le atua ia te oela tangata I teimi whapea ma le fia o lona fina ngao. He look at you with delight. So who cares about whai kei ngoi go mai ake? Who cares about whai ngoi ngoi la langi ake o e uso whai au? Who cares? Lantala Yesu, lantatalo ilon tamam, lantalo ilon auso. What did he pray for? Fai mai lantatalo. E ino sia ila to wia le larolangi. Alau tatalo tama ia tausi ila to wia le larolangi. They will be hated by the world. And the truth is under attack today. O le tele o lotu evangelicals vafoa wa feliu ai le fionga le tua. Wa koi te fai le upu le tua. E sa mato fa soa nei le mato to nai mo fo yetu I la fa ndau le le o mama la to ia. O te loto tele. Le anga o le toi ngala lo langi le fa ye le mele. O le lalo langi o le pongi sao kangaka. E o le lotu, e le malmalama le fionga le atua. They are doing this in the arena of ignorance. They don't know the in-depth of the word of God. Le lai fai mai ala mea ma follow koe whapea, ma follow koe whapea. That's why they are doing it there. And Maltala Yesu e oso mea I kokongu le mea. Mere tatou fale ma tatou lotu. Falongo. Falongo ia I loa le upo le tua. Falongo ia wha matala o ele mea. Po fere me te aluai o oe o le tangata nga tete le upo. Whamkalanga le oe. Whamkalanga le oe lau koinga. Whamkalanga le oe lau ki a kongo. Whamkalanga le oe tangata lotu. Whamatala le oe le whanau. This should be our identity. This should be our description. We are people that trembles in the word of God. A koe whaupuru nā mea o tātou o tangata tau te whalongo, matu tū o tātou wai le upu moni po le halonga tau. Whatever it costs. I'm excited. Truth. Hallelujah. Na ole tua oe na. So te whatamala. Samoa. Ua waliali mai kongo Samoa le au. Pero feta pe pelo malato me olo fai.
Wa ngai mai Samoa o ngai au mai fafo ma fao ya kako. Wa tulai mai foi Samoa fa finge fai fe au. Aposkolo pero feka. That's evil. Wa kalai na mese. Ele ole upula na le tua. Truth. E no le lotu a foi o esta ngata faolaina. Low fam talanga le. Na tete le upole tua. O isa life. Ileli. Tato fale. Ye fa. Tosina o esis se mek falongo. Le winga lo tala pule oi. Ai manga ai sui se mek ye kaiao. Sui. Ai e alu ma lo tala le mo foi atu ia oi. A foi ye se mek alu mo oi al wese mak tol fale ngai. Ye e alu ma lo iloa o le upu ale tua ia fa matala ai lo wolang. This word must describe your life. Hallelujah. O mea le tua ngā makare upu. Le fōwha. Ngā makare upu le whaolakang. E koe whamasingo foi le upu e renga whai ngole li. O le upu le tua koe whamasingo i kākou. I le tala le tusio whaling. A le koe ngalue ina e tangata. Whai mai lawa i kukongo le loko. A o ngasi se. Whai tete tātou ki whangangai kou ke makamakai. Whai tete tātou ki whangangai makamakai ka maiki. It's all about distortion of truth. Ngā lue mai o le milonga le fionga le kua whalongo ai le fionga le. Mi milo ai le mela wa o mai ka. E le whaingo fear ka ko mea kai au. Au whanongo longo i kala le maenga le. Foi uria ngi mea. World Economic Forum. Fa pere kala le fa finga fai. Fai pupula lewa ko saule mea. Fa pere kala finga. Wa kako mawa uma me uma le lang. Ai lua me ka ua. Wa kako mawa le Hollywood le winga wa kako pulele le kamini ngo mela. Kule ia le mela. Koe pau alu i kaule koe kako. O kako mawa akole education world. From these people that don't fear the word of God. Mai tangata e le amba le langona le ifo le upo le tua. The education world. It's not going to be easy tomorrow. Don't vale. Ai fafitai le tua. Ka ke mangao ai au. No we loa ia le kaime. Lulu wena mea. Ang uwa momoe sa mo. Needs shaking. Sei lopo fea le mamoe a Yesu. O fea le mamoe folinga i le mamoe a Yesu. Fea tangata e whalongo le upo le tu. Ele le whana wale i tatou whale. O ke loko kele ai le whaigo fiang whaseo e. Lua mai lo hulu mai amenge mai. O upu tau tino, upu kusao, whakamalo, ai a whai lai whasa seo e kaeo. O ele wha soso, siri, le, e kako whale. Wha soso. Te whalongo ai le, wha ngoko le upu le tua i lo loto. Ine se upu le anga le ngatete. Le winga le tala, o le meo le tangata, whalongo ma. Tausi le upu, ma usustai e le upu. Nah, lady. I'm sorry about what we're going to give. Because it's zealous for truth. Te mana ia te oe lo loto le ki ngā pa ia. E a oe ngā lulu inga re. Mimilo sole ka ngaka le fionga le. Oe ngā. Ai mai. Amu ia mai le tua tatou whali.
Manui o le uputaiao. Uputaiao. O kou makai o ainga ka mau ainga. O kau ke misia mangui o le upu o le tua. Kau ke misia mangui am folfolanga o le fionga le tua. Mo ka kou mo ka mikai. O kou ka maiki. Don't ever miss. So, pokor ki Apollo ngai no oi. But truth will stand. Truth will stand. Truth will stand. Sa o fai ma fkanga le fai kai le kale sia pisa po. Tau le tau te nofo kau la kau malai. O kua mangulai kua. E se foi de mela ai. Wa ango fai mo ya la kala. A wa ko nga me ya le la e bo ngai. Ere o fi kua me le. E kau ai e pule ngali fai pule de vai ngale de sam. We stand on truth. Era no fai atu le mele anga fai. O le mele la wakala I mai re kare siele. Lo no winga. Every church would accept it. And they will come our way. I was popo mo isu. Tino kariso o le atarima le fino le atua o lo fam talanga lea. O le tanga tete le upu. Tasen mele po le ingosia o la rangi. God is looking at you. With approval, with care, with delight. I'll let you away. Oh, come on. Out.
lumo le tua foi ese me o fia i le tua tatu fule lotu o no lo no tatu tulo no nothing but his truth right now we are all you know in upon they le fase no now talo after le tumo no upon fa mausi and talo le nganga po yo le tua ina fa tupu atili lo ye na ye fa le fa au le tu lo lotu talo Matu toma talo ya tso e fa lo tu le ino le ai ngole tua. Ya tu yo matu loto e uma fa longo mai. Le fa manu yanga le tama. Le ga tete o matu loto i lo. A tu che avai ya tso e. Mato tu mo le upu monia oe. Whama whanawhana I loto le aingo le tua mai mato uma. Le whamanu yanga o lowa ai mai ma le whamalo. Lowa ai mai ma lo tausi mai teime tu ai na o tangati. Ma lowa ai fia lo fina ngalo. Ina ia whai lea mā o ta ngata I sosa mea o iei. Who cares if the whole world speak against us? We have you, O Lord our God. As you look at us, and affirm our spirit. Keep our soul with your peace. And embrace us with your hands of delight. Lord, we pray Mosamotayao. Macho mo macho no. Pule ngali fai pule no uma. Talo mo macho fai ngamalo ina ya lotu tele. Ta ofi fa pai ya choe. A chei loe le fai o fie se tau pe a fai wa amata mea le lotu. Ao pule foi le ali. O le ale me te whatanga mole le leo tangata. Le au whatua. E whamalo sia le ola mori maungoe. Ia whatupu le matau I loto o amatou whanau I la upu. E li. Ia le tua lama le mawhau whatala noa ia whine mu. O lau whanau o lo no nofo I tutonu le neifa le lotu. O lo whatala tala noa mawhau le teime whalongo I lau. Ia le tua se whine mu I o lato lotu. Mawhau. Stir them up. Ina ia le awa noa samalinga I tonga fiti ma mai leia le rio le laulangi. E ia ta ofi mai le savali o tangata lau upu moni.
Deli. Talo moltino che riso e fa malo sia lo fa now. O e o lo. Fa lomo ma ta offi lo up. Deli. A malo sia lo fola fa ma oni o lo tu suia. A loto teleina. E au fa tua fa ma oni lo up. Lo ma tua Dei fiaf. Macho vi ia oe. Fa manuina lo swafa. Lo macho tu ela swafo Yesu. Everyone say, praise the Lord, praise the Lord. Atulala ilalo. Hallelujah.